Into eyenzekayo uNandi came ezoshuta i-reality show njengoba ubona nje lapha emapoliseni Ngiyakubona. uNandi ziiproof zonke ezi uNandi beshuta just for 8 weeks yonke nansi ne-disagreement ndineka amapolisa nansi ayo yamnaye ikhona la company bishuta bathi makasali because uye bezawushuta uNandi after that she doesn't want to go out i-reason sithini wayisa rent exesha lingana ithi 8 weeks 8 weeks okay befanele ukuphumela nge-7 kaJuni kaJuni Kudala sisizana lapha namapolisa ethetha naye ukuthi endihlukumeza bize nechomi kugcwale kwenziwe nebhadi andinguye umuntu webhadi ndiyazikhonzela athetha nalonto babantu abasindisiweyo bathe I've been coming here for 4 days bendlala kabhuti wam uNandi undixele ifurniture yakhe ifike njani ba ifurniture yakhe uthe ucela kubekho part of ifurniture yakhe so that abantu bacinge yindlu yakhe kuba besazi ifurniture yakhe and mna kube beshuta nam ndavuma kanti andiyazi uba umuva in ogqiba waxoka so yimake uye wathini wena ngoba shutayo buhleliphi ndibona kwi-cottages bangasema kune-cottage emva but bendifake ifurniture yami enyifakwe ema-roomini but bendiyo-ordeyinwa ngo-April so njengoba bendiyo-ordeyinwa ngo-April and then benzabuya nde-KZN so ixesha labo lohlala it was a short time like 8 weeks ndibuye ngokomthetho ndibuye nje sekushiyeke almost 2 weeks okanye less than 2 weeks so for me bendingazibapha umntanam usesikolweni eteshap umntanam akakwazi uzekhaya uNandi forcefully akafuni after ndi-ordeyiniwe bekufanele into yokubana ndiye nanantsika kwenziwa i-celebration ifemeli amize bebezawuza uNandi akafuna ukuphuma mna ndandibanike a-week after aba bantu abathondisayo 2 of them okhazini bam badiniwe kukho ubrother wakhe ndimbonile brother wakhe la brother wakhe bebavulele necase apha bathi xa bethetha ndine-proof the house have renovated it kuba bendiyithenga indlu sasivumelene nalowa wasemalawi original owner and then they find out into yobana uyandibhobha bendibhatala ii-bills ezingaka zombane oo-12,000 oo-8,000 xa ndizikhweshina kwazovala umbane ndibuza njani and then I went kwamasipala bathi they need to mandifuna i-power of attorney ndabaxelela istory bathi hayibo sisiyabroka bandibonisa uba hayibo lo mntu ubhatalisa izikweleti zakudala so basically the owner wanted to scam me so mna ndayakwela ndicela i-power of attorney remember the story sehouse it was because i-reason ingakabe ndikhange bekho kwigama lam ndandinyusa ndize ndayothatha le fowuni ndandingenazikweleti mna even a car bendithenga cash so kwathiwa noba ungenazikweleti but ikho isikolo for ubana i-credit score ufuna kube ndandiyenza ne-agent uthe waxoka and then le we did it verbally but kwabakho nee-emails uba ndingarenovata ndine-pictures I renovated the house in 4 days babelala pha abantu so I think asisi assume uba ndirich okanye ndimali so they wanted to scam me so what happened is when they did that ndabuza avalwa njani amanzi why kuzovalwa amanzi kodwa ndiyabhatala I went to kwamasipala ndafumana uba umbane xa ndifaka umbane usithi zero ndambuza kanti babe yonke into babe wena amanzi babe yonke into ndine-emails that I gave to the lawyers ukuthi mna guys I cannot be involved in such that was the reason that the house was never that I'm a South African I'm not gonna gang with non-South African to rob South Africa ne-government I've got those emails ngo-April we went to court bebethi bayani-evict ayiwa ecourt yadismisswa i-application yakhe andiyazi ke njani like and then from there uNandi beshuta ndaxelela the lawyers ukuthi uNandi yima udibene le company lena idibene njani nawe kwenzeke njani ze bayofika kulaa yesikhumbula isitori sikacwetwe yes I'm yasikhumbula the woman who was helping behind Kacwetwe I'm a child youth and a child developer by profession right and ndiyanceda kakhulu into ze-gender based and then ngela xesha likamakacwetwe kokhona iqala itrend uNandi wake wa-evictwa eBedford View ndabona kuthiwa kukho abantwana ndazama umricha out ndingabonisa neproof apha xa ndimricha out uNandi and then akamphendula immediately ndinewari yabantwana and then emva koko wangatsho xa ndithi conference call kulaa conference call kamama kaCwetwe ndibone mos bayiboyile inamba ndithi pin that was the story like oh nguwe andi-approache athi jonga sesindinazo nazi ii-messages zethu wathi ufuna indlu orent ndahamba ndayomvuyisa eBedford View ndimane ndiviwa naye that's how I started to see ndamfumana ehlala eKensington eberenta kwi-guest house iroom eyi-1 behlala bonke nabantwana nomyeni wathi barenta 800 and something ndithi yona hayi man that's not wise
le 800 and something ungayibhatala for i-rental njengoba ebendivuma nayo athi kume une-stress uqala i-reality show akananda yoyishutela fanele shute emandeni ibe imandeni i-next Ngomso, next week, okay. Yeah. Ambonise indlu athi kuyafanele anatsike ashute le ndlu ashute kule ndlu le ndlu is-around Rosettenville thina you that's not a safe area for abantwana mna ke my concern is always Abantwana. even ngoku njengomna ndithunyelwe ividiyo mna ndiyotrend kanandiyana esithi mna ndixela abantwana unandi utixele abantwana evumini phaya endlini njengoba bekhutshwa into Batsha babhuti babo bathixele waphuma ngemva. ndathi ndicela nize nizokhaba ungayendlini ngoku ndingakusa ngathi mabakhapha umnyango bakhupha abantwana because I cannot be a child developer. Uphinde ngokuthiwa ithixele ngiyacela abantwana bakhutshwa baphume kahle ngabonile. yakhe lo Oh, le lithetha, itshomi yakhe le iloya yakhe nguNangamso nabo first day babeseboyi-20 now uNangamso ndimfowunele inantsika i-production nansi inantsika jonga sisi nansi i-production yabona isithi uNandi akafuna ukuphuma abayazi uba bathini bazawukubamba imali yakhe ndamfowunela uNangamso le lawyer yakhe le tshomi yakhe bagenga against uNandi yazi uNangamso aze athi iwesi uba uNandi enzele into nyhani uyayinida i-property ndithi ke nako nanje if angathetha kakhe nam I can even assist afumane indlu that was a temporal arrangement siye shooting not for Nandi to stay wathi uNandi akafuna abantu babone uba yondlu yakhe that's how she moved the furniture in namasele ndiyazi uba kuyashutha and bayi awunayicinga ubana indlela angenanga yabona this is the production yabona ndisiprinthela amapolisa from my phone bathi abayazi what to do uNandi akafuna ukwenza nto they've done their best sisi yambe into injalo ke sisi uphi ngoku bezile na kuthiwa undlulele necase kuthiwa uthi nenza i-damage of property ngelo xesha ubrother wakho uchapha bendicela izinto zakhe zipakwe kakuhle isihlangu zikaNandi ndizipakishe ngokwam emabhox enasika kwii-paper bags ndisithi ndicela into zikaNandi zingonayo i-TV ndathi bhuti ndicela niyibeke phezu kwento i-TV kaNandi uNandi bephusha before I could rise on Facebook bephusha ezaa zinto ezisakaza uNandi zibuyisela so she always and wascreama phandle mna kuze i-security zisithi my neighbors aboBarbara bathi please go and run and check if uvuyi is fine I've never had drama until even idrama okuqala yenzeke uNandi ngaxesha beshuta phaa uNandi walwa nee-in-laws zakhe ziphume abantu baphumyeni bekhala befuqa isukesi ndabiza ama-security even umntanakho uNandi lwanaye umzalele phaa endlini ndime bebaleka around ndibiza i-ambulance umzalele erumini I've got all the proof bendibaleka around apha sesindine-proof where I gave uNandi 5,000 esithi u-stranded for abantwana ndampi 5,000 mna because of kids so now I suffer because of my kindness even abantwana bakhe ndine-recordings apha umnena kakayazi uba bendimrekhoda abantwana bakhe bayazi abaninoke window bathi hayi antifive we love you babaleka wathi umnyana hayi xa umbona ndihleli apha kuthiwa bandikade abanani bangazikulo ndithi itrauma engako unanditraumatize abantwana sisi and use abantu to traumatize innocent souls abantwana bakhe ndini ndithe maqhatywe umnyango bathixele waphuma ngaphandle the other day ndaza amapolisa afika ndilele uNandi wafonela police station wathi ndiyabaharasa wathi mna ndibe i-TV yakhe ndilele amapolisa othuka afika ndilele that is why esithi amapolisa awenzi into itshomi yakho afika angayazi kuthiwa andiwazi namapolisa nditsho mina nganamapolisa sisi hayi guys hey moya ingcwele but you know what one thing that I know uThixo is the God of the truth uNandi usibizela amabhadi ngokuxoka ngabantu aba-innocent ngokuskema abantu athi yena uyaskema and one day she will remember all these bad things that she does to people ndimsendele imessage ngenye imini apha ndathi do not bleed to people abathunyelwa nguThixo to help you kwaloo nto afundisa abantwana that trauma it's not fine ngenye imini ndandisishopha ndisithi mna ndicela uyomripota because traumatize abantwana ageze le nto ageze umntu athathe amapolisa xa efika egqiboni gezela abamba abantwana njongo wayendiblokile sisi wathatha umntana lomngcwama kanje amapolisa afike ebamba umntana wenza ezo zinto iblackmail abantu yini namansisi yo ayisendi abantu bayandithumela bayo uyathanda and I just said God will speak for me abanye besithi mandirespond I don't want to respond to anything uyayazi and ndithuka ngensindiso ndazichuzela usindiso it was my choice wonke umntu une-choice yakhe to be born again was my choice and I'm fine with my God and the same God uzayiveza inyani to the South Africans and everybody
Maybe that's how God wants to. iBhayibhile ithi so ngoku nikhuphe zonke into zakho zingaphandle zonke ziphumile ubrother wakho pha akho sikhutshwa ngekho andiyazi but ziphumile ugenga with these people from Malawi abafuna ukurobha mna and then how to ubhalelo sisi wabhala bamna ndihijeke indlu yakhe i-court I cannot hijack okanye and make a court to make another decision. After the court she went naloo nto nandathetha ngayo sisinantsi proof uzithunyelwa ndim ezi zinto uzithunyelwa ndim uba ndisithi nandi andifuna ube nangxaki so yabona ifowuni yam no, I'm not gonna deactivate Facebook. I'm not gonna do that. I know the truth. And I've no, yes, into mawuyenza kutheni ke ungavali comments, uvali comments. Angazi noba zivalwa njani. Noba bandihlukile abantu. I know even God will have time. Noba ndingazifunda ndizokwenzeka because zambuhlungu ayikho ipheni live more than ipheni live somnandi. Apha ndiyaziwa apha epolice station. But bathi yebo so ndilele ndidrive ndiye koPretoria unande ndibloka ngaphandle endlela. Hayi bo. Endlini le ndimfake kuyo. Wayoguglisha la sisi kuba ndimnike this sisi. Wayoguglisha wazenza ifriend yakhe lo sisi waseMalawi ndiye khona. Chini Thixo wami thibona ukubonisa mnandi. Ndiyakubonisa mna sisi. Mna ndithe i-reason esithi exoka ngamapolisa it's because amapolisa asebenza ngeproof. Oh so yenzeke lento uzoba live ubaleke waba live because ufuna ukuthi and then after ekhapha impahla zakhe ezisakaza ogqiba ungathi kwathiwa belapha epolice station so ufuna ibe ngathi ndamage something ngelo xesha besibhakwe kakuhle unandi dangerous unandi she's very dangerous iwes naloo nto ndiwazelaphi kwamabona kudala nithetha indlela nazo ne-voice notes ndifuna ukubonisa the letter apha bekusathetheka kakuhle after into yeproduction ndifuna ukubonisa iletter le bendimthumele yona le abambelela kuyo ngoku efuna yena ufuna uskema mna because mna ndinemali yami ndirenovate ndino-before no-after ndatshintsha zonke icarpet xana ndalungisa inantsika i-underheat floorings ndathini ndathini sisi jonga la ndayilungisa ndiza kubonisa ndifuna ukubonisa jonga unandi andifuna ubonisa izinto jonga unandi andifuna ubonisa ubuso bomntana unandi lo efumana umntana unandi ndabiza unangamso luyifriend yakhe umfumanele endlini yam nabakhapha ndibiza i-ambulance ndibaleka for unandi ebesesibhedlele apha e-4 ways unandi lo ndibhed ngaye namhlanje unandi but God will say it yabona nantsi le leta wabuza kutheni ndamcacisela bendingazocacisa ubomi bam yayibona imnika i-permission after ndine-court case ndamnika ukuthi in case if xa befika bezobopha ndicela ubanike le nto kwenzela ukwazi uqhubeka ushuti wathi yena yeke usebenzisa yona ke ngoku wathi and then ndamthumela wabuza i-reason ndathi because ndibone lo sisi endifake kwile nto so that unantsike nibe safe siyivilela kwiside lesitory